عقد رحمه الله تعالى بابا بعنوان الجمع بين الخوف والرجاء، لأنه سبق أن عقد بابا في الخوف ثم بابا في الرجاء ثم عقد هذا الباب في الجمع بينهما. والعلماء رحمهم الله يشبهون الخوف والرجاء بجناحي الطائر، وأن الطائر لا يستتم له طيران إلا باستواء جناحيه، أما إذا اختل أحد الجناحين فإنه لا يستقيم له طيران. وهكذا الخوف والرجاء هما للمؤمن كجناحي الطائر، بمعنى أن يجمع بينهما وأن يأتي بهما متوازنين. لماذا؟ لأن الخوف إذا غلب على الإنسان وقل الرجاء عنده قنط من رحمة الله، وأيضا مقابله الرجاء إذا زاد عند العبد وضعف عنده الخوف من الله أمن من مكر الله، وكل من الأمن من مكر الله والقنوط من رحمة الله من كبائر الذنوب، ولا يسلم منهما إلا بالاعتدال والتوازن والجمع بين الخوف والرجاء. ولهذا يقول النووي رحمه الله: اعلم أن المختار للعبد في حال صحته أن يكون خائفا راجيا، ويكون خوفه ورجاؤه سواء، وفي حال المرض يمحض الرجاء، وقواعد الشرع من نصوص الكتاب والسنة وغير ذلك متظاهرة على ذلك. ثم ساق من الأدلة قول الله تعالى: فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون. وقال الله تعالى: إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. وقال تعالى: يوم تبيض وجوه وتسود وجوه. وقال تعالى: إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم. وقال تعالى: إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. وقال تعالى: فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية، وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. والآيات في هذا المعنى كثيرة، فيجتمع الخوف والرجاء في آيتين مقترنتين أو آية أي واحدة. ولنلاحظ ما أشار إليه من آيات كلها تجمع بين الخوف والرجاء، يذكر الترغيب ويذكر في الوقت نفسه الترهيب، يذكر الخوف ويذكر الرجاء، يذكر النعيم ويذكر العقاب، تذكر الرحمة وتذكر أيضا العقوبة، وهكذا. فالقرآن جمع بين الخوف والرجاء، وهذا يستفاد منه أن من يقرأ القرآن ويتدبر آياته ويعيش مع معانيه فإنه يجتمع فيه الخوف والرجاء، لأن القرآن فيه ترغيب وترهيب، والسنة فيها ترغيب وترهيب. وبعض أهل العلم جمعوا في هذا الباب أحاديث الترغيب والترهيب، فتجد في الصلاة ترغيب وترهيب، في جميع الأعمال أعمال بر ترغيب وترهيب، ذكر للثواب وذكر للعقاب. فينبغي للعبد أن يحرص على الجمع بين هاتين الخصلتين العظيمتين، الخوف والرجاء. لكن عند الموت في حال المرض يمحض الرجاء، في حال المرض يمحض الرجاء، وقد تقدم معنا حديث النبي صلى الله عليه وسلم بذلك. Selanjutnya kita berpindah ke bab yang baru, yaitu bab al-jama' bainal khaufi war raja'. Artinya bab mengumpulkan antara khauf, rasa takut, dan roja, yaitu harapan. Ya. Sebelum ini Imam Nawawi rahimahullah ta'ala telah membuat bab tersendiri untuk khauf dan juga bab tersendiri untuk roja. Ya. Sekarang beliau mengumpulkan antara keduanya dalam satu bab. Bab mengumpulkan antara khauf atau rasa takut dan roja atau harapan. Dan dua hal ini, kata para ulama, laksana dua sayap
seekor burung. Seekor burung tidak bisa terbang kecuali kalau dua sayapnya sehat dan berfungsi dengan baik. Kalau salah satu sayap ini tidak berfungsi dengan baik, maka dia tidak bisa terbang dengan baik. Maka hendaklah seorang mukmin juga seperti itu. Hendaklah dia mengumpulkan antara khauf dan roja secara seimbang. Kenapa? Karena kalau seseorang menguatkan rasa takutnya, sementara harapannya lemah, maka dia akan putus asa dari rahmat Allah Subhanahu wa taala. Sementara kalau dia terlalu menguatkan faktor harapannya, sementara faktor khauf atau rasa takutnya lemah, maka orang seperti ini akan merasa aman dari azab dan makar Allah Subhanahu wa taala. Dan kedua kesalahan ini adalah dosa besar yang kita tidak bisa meninggalkannya kecuali dengan mengumpulkan antara khauf dan roja dalam kehidupan kita sehari-hari. Ya, Imam Nawawi rahimahullahu taala memulai bab ini dengan menyebutkan bahwasanya pendapat yang benar adalah mengumpulkan antara khauf dan roja, rasa takut dan harapan ketika seorang hamba dalam keadaan sehat. Ya, demikian, kalau orang sedang sehat, hendaklah dia mengumpulkan antara khauf dan roja secara seimbang. Adapun kalau tiba waktu sakit mendekati kematian, maka hendaklah seorang mukmin lebih mengedepankan rojanya, ya, bahkan mengosongkan rasa takutnya dan memenangkan roja atasnya, sebagaimana telah dijelaskan dalam hadis pada bab yang telah lalu. Ya, kemudian beliau menyebutkan beberapa ayat yang menjelaskan atau yang menjadi sandaran dari ucapan beliau tadi itu. Juga sunnah dari Nabi Muhammad SAW yang menjelaskan tentang hal itu. Beliau mulai dengan beberapa ayat, di antaranya yang artinya adalah, maka tidaklah merasa aman dari makar Allah Subhanahu wa taala kecuali orang-orang yang merugi. Kemudian firman-Nya yang lain, sesungguhnya tidak ada yang putus asa dari rahmat Allah kecuali orang-orang yang kafir. Kemudian ayat yang lain, pada hari di mana muka menjadi putih dan wajah-wajah yang lain menjadi hitam. Kemudian ayat yang lain, sesungguhnya Tuhan kalian atau Rabb kalian, sesungguhnya Tuhanmu itu sangat cepat azabnya atau hukumannya, dan sesungguhnya Dia Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Dalam ayat yang lain, sesungguhnya orang-orang yang baik ada dalam kenikmatan, dan orang-orang yang berbuat buruk, orang-orang yang berbuat maksiat ada dalam neraka jahim. Sementara dalam ayat yang lain Allah Ta'ala berfirman, yang artinya adapun orang-orang yang timbangannya berat, maka dia dalam kehidupan yang dia ridhoi. Adapun orang-orang yang timbangannya ringan, maka tempat kembalinya adalah neraka hawiyah. Ya, dan ayat-ayat seperti ini banyak sekali. Jadi kita perhatikan dalam ayat-ayat ini Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan antara khauf dan roja dalam satu ayat, atau dalam dua ayat yang berturutan, atau dalam beberapa ayat yang berurutan. Di situ kita perhatikan Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan antara misalnya targhib dengan tarhib, ya. Mendorong dan juga menakuti. Kemudian dalam ayat yang lain Allah mengumpulkan antara kenikmatan dengan hukuman. Dalam ayat yang lain lagi Allah Ta'ala mengumpulkan antara rahmat dengan azab dan lain sebagainya. Jadi banyak ayat-ayat Al-Quran yang mengumpulkan antara khauf dan roja. Maka barang siapa yang membaca Al-Quran dan mentadabburi kandungannya, insyaAllah dia akan bisa mengumpulkan antara harapan dan rasa takut kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Demikian juga dengan sunnah Nabi Muhammad SAW. Banyak hadis-hadis yang mengumpulkan antara dua hal ini secara bersamaan. Dan para ulama telah mengumpulkan, sebagian dari mereka telah mengumpulkan masalah-masalah seputar ini dalam karya-karya yang tersendiri. Hendaklah seorang hamba berusaha untuk mengumpulkan antara keduanya, dan ketika dia menghadapi kematian, ketika dia sakit, hendaklah mengedepankan atau mengalahkan rasa takutnya dan lebih menonjolkan harapannya kepada Allah Subhanahu wa taala sebagaimana telah dijelaskan dalam hadis yang telah kita lewati tadi.